Dan karena saya adalah alumni Dayah Darul Munawwarah. Lôn, biarpun droe-droe nyoe kadang-kadang baru neukalon, nyang baru-baru trok, karena na laporan dari sahibul bait panitia, geupeugah aneuk miet baru mateng 200, karab trok 300 droe aneuk miet baru mateng nyang trok keunoe u Dayah Anwarul Munawwarah, yaitu dayah nyang baru neuresmi lé Abu sekitar 2 atau 1 tahun setengah. Kadang-kadang barokon na cit neukalon lôn, kadang-kadang lôn karena lôn jak dakwah-dakwah u gampông droe nyoe. Kèe pernah lihat gua? Pernah? Pernah kan? Kadang-kadang na neukalon-kalon lôn barokon. Lôn adalah alumni resmi Dayah Darul Munawwarah di Kuta Krueng, sebelah sawah ini, ini pondok kita. Ai likot blang nyoe kan Kuta Krueng ah. Berarti malam nyoe Allah teukedirkan untuk meurumpok dengan adoe-adoe ulôn tuan nyang memang neujak beuet bak Dayah Anwarul Munawwarah pimpinan Abati di Kuta Krueng, nyang beliau keluarga besar Dayah Darul Munawwarah. Jadi adak pih hana jiôh lôn jak, adak pih aduen neukeu lôn, adak pih lôn beudôh di Meureudu, adak pih Abati gurèe lôn, nyang namun adat istiadat lagèe biasa. Paham ke? Alhamdulillah. Jadi di ateueh teukeudi Allah, lôn tuan menjadi alumni di Dayah Darul Munawwarah thôn 1999. Tahun 1999, lôn tuan berangkat dari gampông di Keudè Klep. Na awak Keudè Klep noh? Nah. Makanya yak beuet nyan harôh jiôh bacut, bèk toe that gampông. Meunyoe jiôh bacut, tanyoe menjadi ada warna baru di musafir itu. Lôn gampông di Geudong Pasè, awai lôn yak beuet di Dayah Darul Muttaqin Al Hasani Al Aziziyah, toe rumoh lôn dayah cit. Dayah Abu Laga Barô almarhum. Thôn 1999, geumè lôn keunoe u Dayah Darul Munawwarah, meunyoe Abati geuturi, aneuk murid Abati mè lôn, Teungku Kamaruzzaman atau dikheun Bangsa Aceh. Ya, Bangsa Aceh mè, payah lôn mita cit bak Abati. Karena Bangsa Aceh nyan Teungku Kamaruzzaman nan geuyue hôi dayah Kuta Krueng Bangsa Aceh. Karena geuh nyoe geumè poli galom geusomih geukuk bibiri. Oh, buah. Galom geusomih ka geukuk. Ha kan? Jadi gobnyan mè lôn keunoe. Bangsa Aceh nyan geubeuet bak Abati. Aneuk murid Abati, Teungku Kamaruzzaman. Nyang mè lôn keunoe Teungku Kamaruzzaman nyoe. Thôn 1999. Ban geubloe Honda mantong Abu Kamarut masa nyan. Geubloe Honda Astrea Star. Astrea Star hana lé ureueng nyoe, Astrea Star jih beda ngon Prima. Meunyoe Prima bregeh jih tupat, meunyoe Star kon. Meunyoe Star Honda lagèe Honda Prima bregeh jih lheueh tupat na canggok lagèe dua aneuk ukeue. Jadi até tarhem jih, até tarhem. Beda karena bregeh lagèe nyoe. Nah kan? Meunyoe Prima bregeh jih meunoe tupat. Karena meunyoe Star nyan nak lheueh tupat bunoe na congkek na pha bieng lom ukeue bunoe. Jadi até tarhem jih meujeh tanyoe meu-action. Trok lôn u Dayah Darul Munawwarah dari Geudong, Honda gobnyan dari Geudong poh 8 beungoh. Dari Geudong. Poh 8 beungoh dari Geudong, trok keunoe u Lhèe Glé poh 3. Poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, poh 3, 7 jeuem. Perjalanan wajar karena pakon Honda baru. Kon Honda baru, Honda ban geubloe teungku lôn. Jak bacut-bacut rot binéh sabe-sabe jak. Rot binéh sabe-sabe dari geudong. Nyang geutit-tit di buleumpeue geutit-tit, peue-peue nyang na geutit-tit, bèk mupok. Tit, tit, tit. Mungkin itulah perjalanan terlama di dunia kadang. Ai dari Geudong keunoe Kuta Krueng 7 jeuem. Lawét nyoe 7 jeuem dari Aceh tapo u Arab keudeh 7 jeuem. Ilôn dari Geudong keunoe Kuta Krueng 7 jeuem, ék Honda Abu Kamarun. Pajoh bu cok uroe, pat matang geulumpang dua. Hana saté paléh lom masa nyan. Saté siang malam sagai. Teutrok lôn dayah u dayah Darul Munawarah Kuta Krueng, lôn ék beuet glah dua aju bak gurée Azhar malam. Gurée Azhar jinoe geupeudong pesantren atau geunak buka pesantren u Peudada, nyang jinoe tinggai geuh di Ulée Glé. Meunyoe na neuwoe u dayah Darul Munawarah Kuta Krueng, abang Teungku Munawir nyang duek-duek bak rumoh bu deh na. Abang gobnyan, nyan gurée malam lôn. Ya. Jadi alhamdulillah, lôn meugantoe-gantoe, deungon meugantoe-gantoe thon, thon 2010, lôn meukeuluwarga u Gampông Meuraksa. 2010 lôn meukeuluwarga u Meuraksa, umi lôn, mak aneuk miet lôn juga alumni di Darul Munawarah Kuta Krueng. Jadi lôn ureueng Geudong, lôn duek di Meuraksa. Tahu ke di mana Meuraksa? Ndak tahu? Tahu kan? Meuraksa itu adalah bak meukat-meukat adé Kak Na. Hah? Jadi kalau ke lewat Meureudu pastilah ketemu adé Kak Na sampéng kan? Adé Kak Na, adé Kak La, adé Kak Tun, adé Kak Mah. Le adé sideh. Maka jikan meunyoe jak-jak keudeh piôh-piôh bak lôn weh. Mak kujok adé sapo-sapo. Gadoh ngon adé, adé bak keudè kupi sabe. Na cit meukat adé bak keudè kupi, binoe gampông-gampông nyoe na cit meukat BO adé binoe. Meumangat dah. Aci jak tiga keudeh, adé matong bebe cupe. Bebe kupi halong adé. Tiga tapajoh, meugapah haba tu. Oke. Nah, di Kuta Krueng jameun keu jameun hana sikula, maka jih lôn hana lôn jak sikula jameun di Kuta Krueng. Saya ndak sekolah di Kuta Krueng. Lôn tamat SMP sagai. SMP dulu beda dengan SMP sekarang. Kok SMP sekarang anak-anaknya gede-gede. Anak-anaknya cantik-cantik, anak-anaknya bersih-bersih. Ternyata awak droeneuh keu lagak-lagak awak droeneuh. Karena apa kan? Makanan pih ka bergizi. Wajar lagak-lagak aneuk bacut, makanan ka bergizi, pergaulan ka a'la bacut. Ha? Tawoe gampông lom, tawoe gampông lom, geubi péng lé mak lom, dan main HP lom tawoe gampông. Inoe hat nyoe lagak-lagak aneuk. Makajih teungoh lagak-lagak nyoe payah beuet teungoh gleh-gleh ulèe, bèk teuka ka tuha baru neujak beuet hase. Teuka tuha teuka beuet geupeugah lé gurèe A, tadeungoe B nyoe. Geupeugah B, tadeungoe C. Saya SMP sekolahnya tok. Ndak ada SMA saya. Dan lôn hana carông pih, kadang-kadang carông droeneuh ureueng ngon lôn. Tapi ngon beureukat lôn jak beuet u dayah Darul Munawarah Kuta Krueng dan lôn jak ngon meungabdi u Bina Kemampuan. Insya Allah, uroe nyoe dak hana carông that, teunggik-nggik, teungak-ngak gé awak droeneuh hana. Lôn duek inoe na meuri teungak-ngak lôn? Hana kan? Teungak-ngak awak droeneuh na. Ha. Lôn sikula SMP, teuka lôn jak sikula. Dak SMP jameun beda ngon SMP uroe nyoe. Lôn lôn tangen mantong, geubloe tangen fonik lé abi lôn almarhum, Allahummaghfir lahu, ngon mak lôn, Allahummaghfir laha, geubloe tangen mantong, kamoe ngon weng tangen mantong, hanjeuet leupah-leupah weng, karena meunyoe leupah weng rhot ranté. Iji keunan tangen jameun harôh weng, hanjeuet weng tiga, meunoe kadang nyoe weng tiga rhot ranté harôh. Ya? Awai tangen sabab jak sikula. Lawét nyoe ka cati aneuk miet, lawét nyoe ka cati. Geutanyoe watèe jak sikula ka geuintat lé mak, ka geubloe Honda SMP, SMA ka geubloe Honda, ka geubloe HP. Awai kamoe hana Honda, hana HP, hana sapeue hana. Jak sikula geujok péng lé mak ateueh sagai meunyoe na 100 atau 200 rupiah. Paléng le 500 rupiah. Woe jak piléh boh-boh meuria, woe jak piléh boh-boh kèh kamoe. Meunyoe sagoe lôn ikheun boh kèh, boh kèh nyan jih hana teubai, geuluwa aneuk jih hana teubai. Ai sagoe lôn deh. Hana teubai jih. Bebeno sagai. Woe sikula jak piléh boh kèh kamoe jak peujruek kadang-kadang, kadang pajoh meunan sagai. Jadi kehidupan dulu beda dengan sekarang. Makanya kèe-kèe kalau sekarang ini, kèe rajinlah belajar, insya Allah kèe jadi siap menjadi generasi penerus agama. Lôn dua SMP hana lôn jak sikula. Lôn jak u dayah Darul Munawarah sagai. Tapi jinoe alhamdulillah ngon beureukat doa-doa gurèe, doa Abu di Kuta Krueng pertama, nyang keudua doa Bati sinoe, lôn tuan adalah meunurot peugah, ka hayeue bacut bèk tapeugah nyan, sang-sang cit nyoe. Sikula hana SMP, sikula hana, tapi kok ke Istana Negara, ke bertemu Bapak Presiden Jokowi sama Bati kami. Apa ke teungangak-teungangak? Ilôn sikula hana SMP sagai kujak sikula, tapi 2019 kamoe ngon Bati, Walid Kirani sinoe, na Ayah Jol di Blang Panyang, kamoe jak duek bak Istana Negara, bak Hotel Pullman di Jakarta. Hotel Pullman nyan simalam mantong 2 juta. 2 juta bayeue simalam. Awak droe keuh bu 200 rhai ka jok péng inoe. Kamoe jak awak peuet uroe kamoe ngon Jakarta ngon Bati bertemu dengan Bapak Presiden yang terhormat Insinyur Haji Joko Widodo. Wah, oke. Meurumpok Surya Paloh lom, tokoh Aceh, pemimpin Partai Nasdem. Hana meurumpok Umi Megawati, hana. Sebelah halangan. 2019 bertemu Bapak Jokowi, salah satu Teungku Aceh yang muda waktu itu, ada beberapa Teungku lain yang muda juga, salah satu Teungku muda yang di bawah Bati yang bertemu Bapak Presiden Joko Widodo, ini orangnya. Pakai. Makanya kupeugah bak awak droeneuh, malam nyoe kujak keunoe kuyue abeuet. Beuyakin bak neubeuet, beuyakin bak takzim gurèe, pakat ngon lam keunoe. Bèk trok keunoe, beuhemat, bèk le that ya, bèk le that makan. Paham ke? Péng bu geujok. Paham-paham mantong, bèk péng minyeuk hana jok hanjeuet. Péng bu jok, péng minyeuk jok. Bèk meurah teutrok keunoe, rhot kupiah geucok, rhot ija krông geucok, rhot luweue geucok, rhot luweue kolor geucok. Tantang cit aneuk-aneuk ureueng na péng that teutrok keunoe, kupiah rhot hana cok, bah inan keudeh, ija krông rhot hana cok. Kolor rhot ka blah laén. Tantang si ayah teupeue gampông. Ayah awak ka keusaban geuh ayah lôn jameun cit. Aku tu'oh kadar ekonomi yah teuh kadang i gampông geukoh sagai, kadang jaroe mantong teuh geubeuet teuh gob geupakèk sarong jaroe itam. Assalamualaikum. Agak koh sagai yah di gampông. Gakoh na leumo yah di gampông. RBT yah di gampông. Maka jih teutrok keunoe beuyakin beuet. RBT yah di gampông kadang beujaket hana geurhah. Nyan dum hana péng. RBT lawét nyoe kon teuta-ék ka nyan dum beujaket dua lapéh BGB naga. Ya. Kon teuakheun keu RBT, maksud jih nyan dum hana péng. Teuta-ék likot hana peugah-peugah haba, hana peugah-peugah haba geutanyong lé ureueng RBT, hana teungku peugah-peugah haba goe. Hék lôn peugah. Padahai kon meunyoe tapeugah bai, tamong asam nyan maté mabök. Nyan dum bèk baju. Hana geurhah-rhah. Pakon hana geurhah, hana péng. Maka jih teutrok keunoe ureueng droeneuh dayah nyang ka geujak jok, nyang ayah aneuk ekonomi leumah, nyang ayah aneuk watèe-watèe uroe geujak teumarék RBT, geujak kueh daka, geujak kueb eungkôt lam blang. Peureuté jak tumpah, peureuté jak tumpah meu-ue. Nyang peureuté jak tumpah meu-ue na aneuk lam kawan, maka jih beuyakin teubiet. Nyoe nyang peureuté yah teutumpah meu-ue teuh uroe nyang meu-ue ngon moto krok ipo até badan lam mata lam miyueb lé nyoe. Igob teuh beudôh beungoh atawa beudôh beungoh teuh tarek mata ayah teuh kon teuh tarek leuhop. Hék that. Ha? Igob teuhih idong, idong iteubiet, beutôi idong ijo iteubiet. Yah tanyoe kon teuhih idong leuhop iteubiet. Hék that keureuja. Makanya bak teuk keunoe u dayah beuyakin. Adeungoe? Kèe akan jadi manusia, kèe akan jadi orang besar, kèe akan jadi ulama, biarpun ayah kèe bukan ulama. Ingat itu. Orang lain bisa, kita juga orang. Beuyakin bak beuet. Lôn hana tamat SMP kujak sikula. Tapi jinoe alhamdulillah ka na beu-beu sapeue jinoe ka tinggai di Meuraksa, sideh di Meuraksa. Na pesantren cit, aneuk agam ideh mah hana dumnoe nyoe karab 500 ureueng kok jai nyang ka peunoh hari kan. Ideh hana ganteng-ganteng gaya awak ka. Tapi teungak-ngak lheueh keunong. Walillahilhamd. Jadi, jinoe ka lôn peugöt pesantren di Meuraksa deungon nama pesantren Darur Ridha Al Munawwarah, karena tanyoe cabang Kuta Takrueng. Ureueng droeneuh singoh di cabang nyan, nyan cit nyan. Inoe hai ka jeuet peusiab nan-nan laju. Kubah nan-nan laju ilèe ka, ka jeuet peusiab nan-nan laju. Beuet ilèe beuyakin, teungoh cabang nyan cit. Jadi ideh hana geuh, ideh ureueng agam tok, hana ureueng inong, inoe pih ureueng agam tok, hana ureueng inong. Jadi meunyoe jak-jak Meuraksa, meunyoe teuh ka malem tok, teuh ka lheueh-lheueh uroe raya gohlom balek keunoe piôh bak lôn beuh. Ha, kujok adèe-adèe sapo-sapo. Ha, ka. Ha, jadi, lôn jak beuet keudéh u Darul Munawwarah, lôn keuluwarga, berarti u Meuraksa ka 12 thôn. 12 thôn lôn keuluwarga, tinggai sideh di Meuraksa, umi pih ulôn keubeutulan umi Darul Munawwarah juga alumni gampông di Meuraksa. Lôn hana panyang lôn jak sikula, lôn peugah bak droeneuh. Lôn SMP lôn jak sikula sagai. Tapi adak SMP lôn jak sikula hana saban lagèe gob cit. Makanya sikula nyan peureulèe. Cuma bèk tajih that, karena ngon sikula nyan saban cit ngon tabeuet. Peureulèe sikula peureulèe, beuet juga leubèh peureulèe. Nyoe teuh ka trok droeneuh keunoe beuyakin bak neubeuet, beuyakin bak neuék beuet. Malam-malam Jumat muhadharah. Na muhadharah malam Jumat? Na, balè teuh? Oh, kabilah droe maséng-maséng. Ah, i gurèe pih meunan. Teuh-teuh malam Jumat lé geupeuék aneuk miet bèk geujak u keudè. Ah. Keu gurèe pih peugah cit, ai gurèe nyoe adoe-adoe lôn kadang-kadang. Ai romu tuha lôn biarpun carông-carông awaknyan. Tapi sang han cit dah. Ka kupeugah. Karena duek ikeue ureueng kon mangat jih. Abati geuduek ikeue ureueng kalon teuh abati ni geuduek ikeue ureueng hana grogi geuh. Tanyoe meunyoe hana tatu'oh nyoe grogi tanyoe. Dah ada peue peugah nyoe teuh keunoe. Karena ureueng mata madung keunoe kan. Ya ubit-ubit mata madung keunoe, ya rayeuk mata madung keunoe, ya ganteng-ganteng pih keunoe mata. Ya hana meu'oh ta'oh pih keunoe mata. Ya. Nyang teumbon-teumbon pih keunoe mata, nyang hanse-hanse keunoe. Ya kan? Nyang hanse-hanse kilo pih mata keunoe. Kon mangat pada peugah-peugah kon. Madu mata keunoe. Karena mata manusia lebih kejam daripada mata harimau. Ha? Bertahannya mata manusia, bisa bertahan di atas mata manusia, berarti kèe udah berani. Bèk takira mangat duek ban taeu bati keunoe, teugak duek bak-bak nyoe geupeugah ba, kira mangat kon cit ék teuka keunoe. Nyan hai teubiet rôh-rôh neupih bah teuka. Adak pih guru-guru meuseu. Han keumah haji miet nyoe cukup bahaya, kon gét miet jih, miet jih jadi peugah-peugah meunoe jih nyoe. Oh, iya, bahaya. Betul? Cukup bahaya miet nyoe. Nyoe salah-salah, ha, deungon peugah, roh tapeugah, ata tasot, roh tahoreumat abati, teuba-teubi. Horeumat abati, horeumat abati, horeumat. Karena ada peugah. Nyoe mata manusia nyoe ka keupeue ka mangat duek salah-salah, ipak abati keuduek. Nyang pat abati, nyang pat abi, iho abati. Nyang pat gurèe-gurèe dum mandum, nyang pat meukupiah mandum keunoe. Mandum pakai kupiah, hana turi lé teungku tapancuri. Ka kira mangat kan? Nyoe salah-salah bak tapeugah ba, leumoh taju inoe, leumiek taju, teubiet roh-roh teuseudeukah nampak cok. Makanya lôn peugah malam Jumat payah ék muhadarah. Lôn salah satu orang yang naik muhadarah waktu di dayah Darul Munawarah. Lôn kuék muhadarah cit hana kuteubiet keudè malam Jumat. Bèk ka kira wakah Teungku Muhammad sang wali meurasa sang hana geuék muhadarah api geuteubiet-teubiet malam Jumat. Hana. Lôn kuék muhadarah cit. Idéh malam Jumat, makanya malam Jumat bèk lé teubiet, bèk lé woe u gampông, gurèe-gurèe geupeungon, geupeugah haba bèk ôk. Bèk tayue baca khutubah lé gob, gadôh peugah sabé seumayang limong watèe simalam, suboh, leuhô, asa, maghrib, insya. Sabé-sabé ata nyang ka geutreun Nabi Isa hari mantong bahan sot. Pakon karena hidayah, bu muhadarah, teuh trok u gampông, meuteulolo teuk, teuh geuyue peuratoe gampông, gadôh peugah sabé droe na soe syeuruga mandum. Droe na soe syeuruga, soe syeuruga mandum kaum muslimin muslimat. Asoe syeuruga droe mandum. Asoe syeuruga, asoe syeuruga, seumayang tan. Pakon han geuteupeue peugah. Maka jih lôn peugah peusan bak droe muhadarah, beuet, beucarông tanyoe, beugagah, bèk teungoh. Pike gob deh trok dayah saleh keunoe. Lé tajak bak khanduri meubu hana lheueh peugah gob, kai pakat woe ré gob, ikheun lé ngon jih teungku gohlom lheueh bu nyang kon saleh teungoh ngak. Gob kai woe ré jih meubu gohlom lheueh. Ha. Jadi alhamdulillah lôn tuan ka neupeurumpok lé Allah ngon droeneuh selaku abang droeneuh pada malam yang berbahagia raya nyoe. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Di mana di ateueh titah beliau, pada malam yang berbahagia raya nyoe, tanyoe ka neubi lé Allah masuk dalam tahun Hijriah, yaitu 1444 Hijriah. Ini adalah tahun baru Islam. Makanya, meunyoe thon nyoe, mandum dayah, dayah-dayah besar khususnya, untuk geupeugét acara, untuk acara Muharram, baik na bagi hadiah, ladum hadiah ala kadar mantong, atau memang geupeugét hadiah untuk keumewah. Meunyoe lagèe nyoe mewah that hadiah, kalau hadiah ku lagak-lagak apa. Hah. Nah, nyang ka meurumpok-meurumpok hadiah bunoe nyang neupeurtahankan, nyang galom-galom meurumpok ka jeuet lagèe nyan tu. Ha kan? Nyang galom-galom meurumpok hana payah beulajar hari. Duek-duek mantong. Igob bah meurumpok-meurumpok, igob carông, ijeuet, imafai, teutrok u gampông aktif, seumayang taraweh di tim safari Ramadan, teuh teutrok u gampông geumie ipoh ingon. Pakon, idéh awak ureueng. Ha, geumie ipoh ingon. Ubineh aju-aju. Teuh malem gob meumalée teuteup, entah meurumpok han tajeuet. Nyan lam kawan nyoe keu na bati ukeue, na bia ukeue, na walét ukeue, na abana. Nyoe lam kawan-lam kawan nyoe ka han taturi deh nyoe. Syarat malem nyan hana le that, hana meucéh yah teuh teungku ureueng hana payah. Nyang penting droe teupeue yakin doa gurée, nyang penting gét doa gurée, biarpun hana that carông tidéh. Beuet jumeu'oh keudroe. Antée nyang carông-carông cit ka icok lé kleueng. Nyang carông-carông ka bagah meukawen. Nyang carông-carông ka geujak meukat busoe singoh. Nyang carông-carông ka jak meukat bajée. Nyang carông-carông ka jak meukat es buah. Nyang carông-carông ka jak u laôt singoh. Nyoe tinggai teuk nyang peureté-peureté leubot-leubot dalam idéh nyoe keuh kadang nyang jeuet keu teungku. Kok hana antée nyoe. Makanya pertarungan ini belum selesai. Makanya kita harus sadar bahwa hidup ini belum tentu arah. Belum tentu kesimpulan. Makanya belajar. Dak mak teukon umi, tanyoe na keuseumpatan jeuet keu teungku. Dak ayah teukon walét, na keuseumpatan jeuet keu teungku. Makanya beuet saban keuseumpatan nyoe neubi lé Allah bandum. Cuma kadang-kadang brat leubeh bagah malem aneuk teungku ngon kon aneuk teungku meunyoe yakin. Brat bagah nyan bacut ngon aneuk laén. Meunyoe aneuk teungku, itreun beureukat abu geuh keu gobnyan, bagah malem gobnyan bacut. Lagée tanyoe biasa lagée lôn, hana peue itreun, soh teuh itreun. Hai maksud jih ka hana peue itreun abu teukon teungku that. Ha kan? Tapi adak kon abu teungku that ngon beureukat gurée, beureukat, yakin droe ateueh Tuhan geubi. Jadi ini kesempatan sama untuk kita semua. Makanya jangan berkecil hati, dak pi uroe nyoe galom-galom jeuet nok sampai nok lhée blah, adak pi uroe nyoe sakét-sakét di dayah bacut saba. Bèk-bèk sakét kawoe. Bèk meutoe-toe punyueng kawoe. Pakriban han meutoe-toe punyueng, baroekah hantom tadeungoe bang. Baroekah hantom tadeungoe bang gampông. Teutrok keunoe ka meutoe-toe punyueng, ka beukah ka sakét punyueng. Wah, ma. Kawoe. Beuôk gatai kawoe. Beuôk sakét mata kawoe. Hana payah woe, meunyoe sakét mata tôp mata-mata aju keudeh. Hana payah woe. Beuôk mawoe pih kawoe, peue mawoe-mawoe manyak-manyak dah. Adik meu ureueng rayeuk bebe kamoe mawoe nyoe. Mana manyak dah peue mawoe. Ku kilo hanseb dah mah. Mawoe. Bèk woe-woe na deungoe. Nyoe keuh harôh meuingat lom sa dua droe harôh meuingat sidroe ureueng. Nyoe gét-gét droe, dua droe harôh meuingat sidroe ureueng. Bèk duek gampông, pakat ngon pakat aneuk kumoe, aneuk kak pakat. Nyoe hana ngon dua droe, han jeuet jak ilèe. Nyoe hana mé yah ngon yah keunoe. Ayo. Dua droe mé ngon gampông. Padub droe mé? Dua. Peugah bangon, peugah lé meurasa geuyue mé ngon dua droe ukeue untuk di, ya, beuet u dayah Anwarul Munawwarah. Dua droe mé ngon. Adék-adék pakat ju keunoe, hana payah duek gampông ya ubi-ubi nyang tamat-tamat SD, jak ju keunoe. Sinyoe na ijazah sinyoe. Na ijazah muadalah, ha. Teungoh ta ijazah muadalah, taneuk ék keu dewan jeuet, taneuk ék keu geuchik jeuet, taneuk ék keu teungku imum jeuet, taneuk ék keu presiden jeuet cit. Ha, meunan. Payah beuet keunoe. Nyang ya ubi-ubi hana payah duek gampông tadi, hana payah teuingat keu mak tadi, nyang ubé-ubé nyoe pun teuingat keu mak. Na teuingat keu mak droe keuh? Ah, hana payah teuingat keu mak, ari meudoa mak beusehat, mantong panyang umu, beumudah raseuki mantong, teutek kawoe sigoe na lé adoe keu ka jeuet. Ha. Hana payah teuingat keu mak, ari. Bah inan mak ngon yah tameudoa mantong beupanyang umu geuh, beuseulamat iman geuh mantong. Seunang teuh inoe mak geuduek daripada tanyoe duek i gampông, teutroe gampông hana peue buet, gadôh teubiet bak keudè kupi sabe malam, gadôh nyang main HP sabe, nyang peureté-peureté likot, nyang ka tarek bacut, nyang gadôh main HP sabe, woe jula-jula, lagèe hantu. Ka jula ka woe. Han geubuka pintoe aneuk geuh, teuh geubuka mumang ma tanyoe, mumang geuh keunong corona ma tanyoe. Peugah lé ma tanyoe, nyoe hat barô ka woe. Nyan aneuk hana woe-woe, péng jikatan geujak bak keudè kupi pané péng ban-ban tawoe, ka nyoe na geujok péng lé mak tam 20, 30, meunyoe na teupeue ngon geujok péng 40. Lé mak tanyoe pun meunyoe na teupeue ngon le bacut geujok péng. Nyan hana teupeue ngon hana bi-bi paih droe geuteuka. Woe jak woe poh-poh 2, woe poh-poh 3, kalon cara-cara tanyoe gampông dum peureté-peureté awak droe nyang hana beuet dum pané lom. Ka pih jeuet ari ureueng-ureueng. Tiep malam woe poh 2. Tiep malam woe poh 3, pané lom awak gampông syedara-syedara tanyoe idéh di luwa dayah dum. Peureté woe poh 3 dum, hana lé badan, tinggai ulèe teuh. Hai badan na, badan na ka pih jeuet. Nyang na rayeuk ulèe teuh, lagèe bacé lamon seumén. Sayang dah hana peue sakét mak-mak teuh bak geupike geutanyoe. Ai pakat ceumeucue lé gob, ipakat jak pot boh amplam gob, ipakat cue kaméng gob, ipakat lé gob. Ipakat hirup lem, ipakat hirup sabu-sabu, ipakat hirup ganja. Nyoe generasi yang sedang terjadi di Aceh. Makanya harus berangkat u dayah. Nyoe droen pilihan Tuhan, teutrok keunoe, bèk neukira sisat keunoe hana. Nyoe pilihan Tuhan ka trok keunoe, nyang lagèe-lagèe nyoe ka trok keunoe, kadang ngon droen gohlom geubri hidayah lé Tuhan, gohlom trok pih keunoe. Nyoe hidayah paleng rayeuk neubri lé Allah lam udép nyoe adalah neuyue peujaga agama lé Allah bak geutanyoe. Paham keuh? Paham. Makanya keuh jangan lagi menjadi manusia yang pesimis, harus optimis. Yakin keuh bisa? Yakin. Orang lain bisa, kita juga orang. Kiranya Allah bri keampunan kepada yang mulia gurèe geutanyoe bersama, abu geutanyoe bersama, yaitu Abu Haji di Kuta Krueng. Allah rahmati beliau, Allah muliakan beliau, Allah rahmati keluarga beliau, Allah berkahi keluarga beliau. Allah berkahi dayah Darul Munawwarah Induk dan dayah Darul Munawwarah lainnya, dan dayah-dayah lain yang bukan Munawwarah tentunya di Aceh ini. Falillahil hamd. Yang terhormat, yang mulia, gurèe geutanyoe bersama, yaitu pimpinan dayah Anwarul Munawwarah, yaitu Abati, yang beliau adalah keluarga besar Abu di Kuta Krueng. Kiranya Allah bri rahmat beliau di dunia dan di akhirat. Allah muliakan beliau dan keluarga beliau wa zurriyatihi dunia dan akhirat. Yang terhormat, yang mulia, Abati di Muko Baru, Abati Juga ureuëng timu, gobnyan ureuëng Sampoe Nieb, cuma ka keuheundak Allah tinggai di Muko Barôh nyang pat bak pesantren nyang di likot nyan. Juga Abi selaku pimpinan dayah di Ulèe Glé, Abi Fakhrur Razi. Yang terhormat, yang mulia, seluruh dewan guru yang mengabdi di Dayah Anwarul Munawwarah, droeneuh nyoe merupakan pawang-pawang kecil demi nafasnya Anwarul Munawwarah. Memang Kuta Krueng dan dayah-dayah Anwarul Munawwarah dan dayah-dayah laén memang hana péng. Pane péng, cit hana péng. Dak seumeubeuet inoe pajoh ata droe, ngui ata droe, jak ngon honda droe, ngieng langét, langét Tuhan nampak. Hana péng, pane péng. Karena meunyoe ka tapeubiasa péng, pertama abati pih kon geumita péng inoe, dan yang kedua, sumber péng pih hana. Abati kan kalon geupeugöt rumoh guru, geupeugöt balée, geupeugöt aula, geupeugöt musala nyoe, geubloe nyoe, geubloe jih ngon péng pribadi. Tiep malam geujak dakwah, nyang mita tanyong na geukeubah péng hana. Ho geukeubah bak agama Allah. Nah, maka jih prinsip udeb nyang geubangun lé Abati inilah swadaya masyarakat dan ata pribadi neupakék neupeugöt dayah Anwarul Munawwarah. Ini jarang-jarang terjadi untuk masa sekarang ini. Lawét nyoe ureuëng kaya, cuma untuk harta kadang-kadang han teupat meulakée, tapi untuk bangun dayah. Meunyoe tiep mita sumbangan, jika brok nan taju, kon brok nan hana gét. Meusé tiep peugöt amplop, meusé tiep peugöt amplop dayah A, tiep jok keu po nyoe, tiep jok keu po jih, geuboh tan, geukheun geutem. Peugah, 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 péng pemerintah kuk jai kah? Peue amplop-amplop lom? Péng pemerintah kuk jai kah? Hôi ni mé péng pemerintah. Hai Teungku, pemerintah uroe nyoe kadang-kadang kon hana péng untuk dayah na, cuma keubeutulan hana keu dayah nyan kadang. Bah geumita keudeh soe nyang tem jok, jok keudeh, han tem jok, peue peugah apa, peue peugah man bah inan keudeh. Tanyoe bék pih ureuëng mita sumbangan keu dayah benci teuh. Kecuali memang nyang kon dayah hai mita, ipeugöt keulompok droe, ipeugöt keulompok, ipeugöt dayah-dayah karton keudroe. Hai dayah karton, iboh cap keudroe, iboh stempel keudroe, iboh pimpinan keudroe, hana dayah. Nyang mita sumbangan nyan jeuet tabenci. Meunyoe memang keubeutôi keu dayah, silakan. Meunyoe soe até-até nyang bi-bi, ya hana bi ka hana keudeh. Nah, meunan. Jadi, alhamdulillah, ulôn tuan ka meusapat ngon droeneuh bak malam nyoe di Dayah Anwarul Munawwarah di tanggal 20 berapa hari ini? 21. 21 Agustus. Nah, 21 Agustus di bulan 8 kita baru saja menyaksikan para sahabat-sahabat naik pinang. Berapa kali naik pinang? Nah, jadi alhamdulillah ka merdeka nyoe. Nyoe ka merdeka dong. Ah, merdeka nyoe. Ka. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, adoe-adoe lôn bandum. Abu Kuta kayém neupeugah bak geutanyoe, kayém kamoe deungoe-deungoe neupeugah lé Abu, "Wa bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam." Nyan mantong taingat ata Abu. "Wa bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam." Hana payah hari panyang-panyang that terjemah. Berarti indikasi daripada itu adalah beuet dan seumeubeuet. Nyoe janji bahagia Nabi sinoe. Lôn pernah lôn jak bak Abu Teungku. Teuka lôn peudong dayah di Balai Amanah Gurée, di Meuraksa, lôn jak bak Abu. Teutrok lôn bak Abu, karena lôn barokon sigohlom lôn meukeuluwarga, sigohlom lôn meukeuluwarga, karena lôn lagée hana saban lagée Teungku Sanusi inoe, tapi lôn kayém u rumoh lôn jak. Bak rumoh Abu. Nyan teumasok lôn orang-orang, teumasok salah satu daripada empat tiga orang nyang bileueng seudeukah Abu ya teuh di bak rumoh Aceh awai. Ya, ka rumoh Abu rot nyoe. Rumoh Aceh ka deh. Salah satu orang yang bileueng seudeukah Abu saya. Lôn bileueng tok hana cok pi. Pikir wadon na cok hana. Ka. Watée kutika lôn di dayah Darul Munawwarah Kuta Krueng, lôn peureute ék moto Chevrolet jak beulanja u keudè ngon Abu. Ha, makanya lôn teupeue. Teutrok tajak beulanja ngon Abu, geupakat lé Abu meuseu supir soe dayah kadang-kadang. Lheueh nyan beurangkat, kadang Haji Muhammad supir aneuk na Abu. Kadang Haji Fadli supir, kadang Haji Munir biasa, barokon Haji Munir tabe-tabe. Walid kan, Walid Munir. Beurangkat u keudè ulèe glé keunan. Karena Abu mulai jameun sampai jameun sampai dudoe teuingat lôn geujak beulanja keudroe lé Abu u keudè. Trok kamoe u keudè keudeh, kadang-kadang Abu geubloe eungkôt. Abu hana lakèe kureueng. Maka jih keu tanyoe teungku, bèk lakèe-lakèe that kureueng bak gob. Bèk juah that tanyoe bak lakèe kureueng ata gob. Bèk tanyoe teungku pih bèk ék bacai lawan. Bèk ka asai ka meurumpok ngon ka tanyong ka trok jakeuet. Bagah that bacai lawan meunan. Ya ka? Tanyoe teungku hana, hanjeuet peugah peudeh, biarpun peudeh. Bajèe teutap dua lapéh, biarpun hana péng. Kiban lé. Koh. Ah, tajeuet keu teungku tanyoe gurèe-gurèe meusti ubi-ubi. Dak peugah bèk kayém that peugah peudeh. Hana rukok geupiak aneuk jaroe keudroe geuh. Ha, gurèe-gurèe sinoe nyang seumeubeuet sinoe teuh hana rukok. Neupiep lé rukok lawét nyoe keudroe neuh. Leukmen. Leukmen kan 12 ribèe saboh bungkôh. Até tapiep bagi tapiep bro. Ya bismillah ju deh ju. Ada bèk guru ji, guru cit hana péng, teungoh hana péng droeneuh, nak piep mie lom. Bèk nak kira keu lôn, bèk nak kira keu Abati, bèk nak kira keu Abi. I kamoe nyoe dak meupiep rukok, na roh péng gob bak rukok kamoe. Nah, gét droeneuh nyang guru-guru hana, péng droeneuh murni. Makanya piep rukok bèk jih-jih that. Nah, bila peureulèe rukok Gudang Garam Merah mantong. Ah, laju. Gudang Garam Merah tarek beumapue pupui, teubiet that-that lam punyueng neuh. Nah, singoh tajeuet keu teungku, tajeuet keu abu, tajeuet keu aba, tajeuet keu abati, singoh baru tapike laén. Meunyoe untuk jinoe wak bak mantong bloe rukok. Lheueh bloe rukok dua bak, balot-balot lam keureutah, inoe sak lam keuieng lam bèk bulut. Karena meunyoe tasak inoe dua bak, rhot teuh seumayang, nyoe sak inoe dong. Wak bak mantong lhèe bak siuroe ka jeuet mantong, bèk rayeuk that makan, ada teungku-teungku beuet pih rayeuk that makan. Aneuk miet bèk piep rukok, aneuk. Wak droe bèk cuba-cuba piep rukok keunoe nyoe kon gudang untuk jak piep-piep rukok ka nyoe. Ka kira awak droe keunoe tan jiteupiep rukok dalam bilék bèk. Meunyoe geuteumé lé abati ka lheueh geupeugah bak lôn nyoe ukeue hukuman meunyoe geuteumé piep rukok, hukuman jih penjara. Betul lah. Hukuman jih penjara, padub trép? 3 jam. Wah, roti ka lheueh peugah lé abati jak peugah penjara saboh khusus keu ureueng meurukok. Wah, asai teumé meurukok, 3 jeuem lam penjara ka duek na. Ka. Lôn watèe di Kuta Krueng lôn jak beulanja ngon Abu, karena masa watèe lôn mantong di Kuta Krueng mungken gurèe-gurèe abati-abati leubeh awai. Leubeh awai geujak ngon Abu. Watèe lôn jak beulanja ngon Abu u keudè, Abu neuék moto Chevrolet. Abu neuduek rawi sabe-sabe neuék moto Chevrolet. Abu neujak beulanja keudeh u keudè. Jadi watèe beulanja u keudè ngon Abu, watèe beulanja u keudè sabe-sabe ngon Abu, nyan barang nyang teubeulanja lé Abu le geuseudeukah lé gob keu Abu Kuta Krueng ngon geubloe. Ibi lé ureueng keu Abu. Makanya meunurot jih, meunurot beureukat Nabi lé Allah, meunyoe Abu Kuta Krueng teugeubloe eungkôt saboh tumpôk, ijok lé gob lom, ihôi lom lôn-lôn lé ureueng, teungku ngon jak lé. Neucok eungkôt Abu lé, neumat laén lé dua boh keureutah teuh. Tabloe capli lagèe nyan cit, Abu geubloe capli 5 ribèe mantong. Ijok laén lom dumnoe teuh. Geubloe boh tomat, geubloe boh kol, ijok lé ureueng lom dumnoe teuh. Makanya han saban, ladôm-ladôm geuh haba bunoe meunyoe retak kamoe teungku, teukat lheueh talhat bak seutang honda hana icue mantong ka jeuet. Lheueh tabloe hana icue mantong ka gèt. Ka meunurot tingkat Nabi Allah. Meunyoe Abu cit ijok lé ureueng, nyan Abu. Pisang geubloe lé Abu, dua boh isi sagai, ijok laén lhèe boh isi lé ureueng. Karena lôn kuteupue, karena kujak lôn ngon moto Chevrolet Abu jak beulanja. Watèe woe peunoh duek i likot, duek i likot kamoe sajan pisang. Duek kamoe sajan boh tomat, sajan capli duek. Ai lôn dari ureueng keudè lé glé sampoe keudè, pajoh-pajoh pisang keudroe. Ai pisang Abu, pisang Abu droe teuh. Ah, pajoh-pajoh pisang kamoe dari woe radeh, woe radeh. Ah. Jadi, nyoe bahagian daripada pengabdian lôn u Dayah Darul Munawwarah. Maka jih lôn peugah bak droeneuh bak uroe nyoe, Abu peusan, payah tapatéh. Lôn pernah lôn jak bak Abu sigoe beurasa ban-ban. Watèe kutika ban-ban that, 622 ka kujak. Ha? Lôn jak mé kepala PLN Meureudu. Karena kepala PLN Meureudu sahabat lôn. Kepala PLN Meureudu awai Bapak Mustafa Amin, sahabat lôn. Jinoe ka jeuet keu sahabat ureueng laén, aneuk ya beutôi aneuk murit geuh. Barokon, Pak Mustafa Amin tinggai di Meureudu. Watée kutika Pak Mustafa Amin tinggai Meureudu, lakée silaturahmi. Karena meunyoe ureuëng nyan tinggai di Meureudu, nyan lôn lôn jak mé bak Abu lé. Makanya, beurang-beurang kasoe meuturi ngon lôn, lôn bak Abu lé lôn jak mé. Makanya lôn tuléh balée lôn, balée lôn idéh. "Juallah gurumu, niscaya engkau pun akan laku." Itu kan bahagian daripada jih cit nyan kan. Promosi cit kan. Makanya bak balée lôn kutuléh, tem jak keudéh, "Juallah gurumu, niscaya engkau pun akan laku." Jadi peue bra keupeue tapeubloe gurée tilée. Makna tapeubloe gurée, tapeumulia gurée tilée. Bék peue bra keupeue bak geutanyoe laju. Makanya dak guru-guru inoe cit geuhnyan cit, teunak jok seudeukah lé gob bék keu lôn neujok, ka bati meutan jok. Lagée nyan, dak na jak jok bak kubu bék bak lôn neujok, bak bati meutan. Dak na ureuëng jak peugah hai até huköm kiban, huköm teungku, kaméng keureubeuen, nyoe, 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 bék bak lôn tanyong, bak bati meutan tanyong. Na ureuëng jak peutreun aneuk miet teungku, wak peutreun aneuk miet lôn sehat, bék bak lôn neupeutreun, bak bati meutan. An peutreun bacut meutan, na peutreun bacut meutan siblah aki beutôi beujeuet, bék, bék, bék. Siblah aki beutôi. Bék cit, bak bati deh. Jadi itu makna jual gurumu. Ayo peutreun aneuk miet siblah aki teukai. Bék, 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 bak bati tu. Beurang keupeue bak bati. Ya bati pih teuh geupeutreun, teuh geupuwoe beulukat, na geupajoh keudroe geuh? Hana kan? Ai wak droeneuh peureté-peureté jaga-jaga cok uroe, peureté pajoh beulukat peutreun aneuk miet dong kan? Geupeutreun aneuk miet geupeujuek keu yoh. Awak droeneuh pajoh ka? Apa ti meugucukée tang ka? Ah, puji man. Maka jih kupeugah lé tamu gurée lé, juallah gurumu. Bak gurée tilée beurang keupeue. Maka jih lôn di Pidie Jaya lôn udeb beurang kasoe meuturi ngon lôn gét pejabat negara, gét pejabat punya gaji, gét pejabat nyang hana gaji nyang na ipatutoe. Lôn jak mé bak Abu lé. Ina pejabat ipatutoe gleh, péng tan. Bak jak bak geutanyoe cukup meusedi. Bajée dua lapéh lom, bagi bajée lu. Padahai atra nyan, Ngon tamong WC umum meunan péng. Ah, maka jih lôn mé ureuëng bak Abu Kuta Krueng lé, beurang kasoe meuturi bak lôn bak Abu lé, mé nyoe peugah Abu nyoe Abu kadang, ya, kepala PLN Abu. Nyoe jaksa Abu. Karena jaksa toh cit ngon lôn. Karena kan keupeue-peue, saya ndak apa-apa. Saya cuma berteman lillahi ta'ala. Ndak ada istilah kongsi kerja saya, ndak. Hana, beugöt buet droe, tengok buet droe paléng-paléng mina lakée tulông mantong ya rajah, ya bak Abu tamé mantong. Nyoe jaksa lawét nyoe jaksa barô Pidie Jaya. Bapak Oktario Ahmad Hartawan, beliau orang Surabaya. Jadi beliau orang Surabaya, kajari di sini di Pidie Jaya. Kali lôn mé bak Abu dua ga. Putra urusan ga lakée doa sagai. Até tamé geuh nyan keudeh bak Abu, teuntée geuh nyan ka geumé geutanyoe bak keudè kon. Ji. Makanya ke jangan teungangak. Até tamé geuh nyan bak Abu, geumé tanyoe bak keudè kupi. Teuntée ka keudè kupi tajép laju beurang keupeue keudroe teuh. Beungoh-beungoh, iya, teh dingin tiboh, teh dingin tiboh. Padahai beungoh mantong, hana peue-peue karena gaya bayeue. Ha? Mé bak Abu, pakai lôn beurang kasoe lôn turi, berarti lôn mé bak Abu ju ilée. Kepala PLN meunan cit lôn mé bak Abu. Awak polisi pih peunan lôn mé bak Abu. Awak bank, awak bank keunan cit lôn mé bak Abu lé. Karena hana-hana peue laén kon beu-ibi keu lôn kon, itu hanya sebagai penghormatan. Mamsi balée, balée lôn tok iduek haji pane na, pane na, pane na teuma ka gedroi. Teutrok keunan ka leumoh bacut, yum doa bak Abu panyang umu, doa bak Abu beumudah raseuki, yum doa bak Abu beumeutamah aneuk miet, ya. Si ureuëng mustajabah Abu. Ha. Lôn jak lôn bak Abu Kuta Krueng. Watée kutika, watée lôn likot, lôn mé kepala PLN Pak Mustafa Amin. Lheueh lôn mé kepala PLN bak Abu, lôn tanyong bak Abu, "Abu, Abu neuduek lagée nyoe." Lôn tanyong bak Abu, "Abu bi, Abu peugah sikrek peusan keu lôn teuntang dayah di Meureudu." "Oh, iya, Abu." Abu peugah keu lôn teuntang, ka treb lôn kutanyong lom. Abu bikah, Abu peugah sikrek haba keu lôn teuntang dayah di Meureudu. Iya, Abu. Dudoe geukheun lé Abu, watée lôn peugah keu lhée. Kiban Abu? Neujak woe keudeh lé. Hana rayeuk neumusoh Abu, cuma lagée nyan bahasa. Neujak woe keudeh lé. Pat dayah ka neupeugét keunoe neujak duek. Ha, kheun Abu. Teukeujot ku apati. Kupike beungéh keu Abu, padahai kon. Berarti geujak woe lé Abu, pat dayah ka neupeugét ideh neuduek bak gadôh jak bak lôn sabe. Berarti geutanyoe teungku, jangankan bak gurée, jangankan ho laén, bak gurée han geubi kayém that jak. Geuyue jaga dayah. Nyan meunan jih peusan Abu. Maka jih abati lôn ureuëng laén dum nyan na rencana peuudeb dayah, duek dayah. Biarpun taduek-duek aneuk miet keudroe teuh. Nyoe keu ureuëng-ureuëng, keu teungku-teungku nyang keuneuk peugah dayah, kupeugah bèk lheueh peugah dayah keuneuk pula sawét droeneuh. Le lam lampôh sawét ngon dayah. Nyan peugah ateueh dayah hana maju-maju, peugah dayah hana aneuk miet. Abu neupeusan, payah duek dayah, barô udeb dayah. Biarpun hana taseumeubeuet deungon hal alam, kadang-kadang tanyoe hana taseumeubeuet miseue. Deungon hal alam, tapeurunoe aneuk miet, tapeurunoe adab, tapeurunoe etika, pokoknya kana tanyoe dayah. Nyang keujeuet hana dayah saboh nyang udeb di Aceh lôn kalon, berarti nyoe lagèe Abu peugah, kadang-kadang keu nyang barô neupeugah lé Abu. Hana dayah nyang udeb di Aceh keucuali pimpinan jih na i teumpat. Akhé beudôh teuh ureuëng laén, ya peugah dayah miseue, beudôh bapak nyoe, bapak jih, peugah dayah bubere yayasan dayah, duek teuh gob, paké ujong, kana bakal kan droe geuseumeubeuet. Marwah dayah nyan bak teungku, marwah dayah nyan bak beureukat, kon bak rayeuk dayah kon. Nyoe bak rayeuk dayah, dum rayeuk dayah di Aceh nyoe. Dum rayeuk dayah di nanggroe Aceh nyoe. Di Pidie Jaya pih dum rayeuk dayah, tapi ureuëng hom teumpat, oh, takrueng, hom teumpat mudi, hom teumpat keunoe bak bati. Meunyoe keu dayah ka rayeuk dayah, dayah gob pakai kon. Jadi ureuëng setiap beureukat bak pimpinan, maka jih droeneuh hana salah neujak dan pakat ngon lom beuleu dayah laén beureukat cit. Nyoe malam nyoe keubeutulan acara inoe. Kan tu biasa beuna bibek pikir dayah laén hana beureukat, beureukat cit meunurot beureukat. Malam nyoe acara inoe nyoe peureulèe kupeugah nyoe, abati trép that kutakrueng lôn cucoe abati, makna cucoe abati lôn beuet bak aneuk murit geuh nyan, bèk teungoh ngak ke. Hai dum cucoe geuh dum nyoe meunyoe aneuk kiban. Kon? Ah, lôn cucoe abati, lôn beuet bak aneuk murit abati nyang seumeubeuet lé abati, aneuk murit geuh nyan gurèe lôn. Maka jih awak droeneuh hana beutôi that dan pakah payah pakat ngon lom jak keunoe dayah beureukat nyoe. Nyoe barô 2 thon kalon, 2 thon kalon ka padum ka ratusan ureuëng kon. Ratusan keunoe hana meuné-meuné pih dum. Na nyang jak keudroe, na nyang jak geuyue jak lé yah, na nyang jitanggong lé aneuk yatim, jitanggong lé gob, na nyang ta-eu bak HP. Nyoe ladôm na nyang eu bak HP jak keunoe kon. Eu bak Facebook kon. Oh, maka jih gurèe-gurèe pih na Facebook hana peue-peue foto ju pun salah man daripada peta foto mawah-mawah. Foto aneuk miet, lawét nyoe ngon media cit, harus main ngon media, karena bahkan media nyan untuk menyampaikan kebaikan. Nyoe meuseu malam nyoe hana terekam, kadang-kadang nyoe na rekam oh. Rekam ka? Nyoe hana rekam, pane jiteupeue lé awak bagok lôn teungoh kupeugah haba. Hana jiteupeue. Ai meuseu awak bagok, awak Langsa, awak Tonsé, awak Geumpang, awak Sarè, pane jiteupeue. Peh rekam. Kan keu tajak mita gift kon. Wah, mita gift, gift bangai nyan. Peue le that péng na meunyoe tabandeng ngon péng kamoe meumpu tan gift ha. Ya beutôi kupeugah. Ini menyebarkan kebaikan. Tapeugah bak deungon nyoe dayah keunoe kaya beuet bèk rusak agama. Nak ramé tapeutheun agama, nak ramé tapeutheun amanah Nabi. Maka jih payah rekam, lheueh rekam peuék bak Facebook lom. Like, share, sekarang save. Wah, tu. Payah peuék. Bak Facebook. Ka hana aja peuék, peuék, foto abati, peuék. Foto gurèe-gurèe, peuék. Foto santri-santri, peuék. Kami sedang belajar agama. Inilah pejuang-pejuang tentara 303. Payah peugah, payah jak beuramé ureuëng beuet. Ngon media nyan ramé ureuëng beuet, bèk gadoh media peuék cangguek sabe. Peuék cangguek, peuék, peue kheun beurangkapeue meu'en game inan. Aduh, meu'en game inan ladôm guru apui bibiré até uroe gadoh hana peue peuék. Blét ipeuék bak apui. Blét dan setir. Ah, peuék gura-gura seumeubeuet. Nyang jeuet rekam, rekam. Nyang jeuet live, live. Nyang hana jeuet live, ngieng-ngieng mantong. Ladôm kala lawét memang ka leubeh-leubeh that. Ladôm hana tatu'oh lé. Teuh geu-live inoe meuseu bak mimbar Jumat. Teuh geu-live inoe tok. Deuh, hidup, hidup. Maksud jih, bagah tai baca lawan. Atau mimbar meuseu geu-live keudroe, geu kon lucu, deuh, deuh. Ah, meuseu gelong, meuseu gelong, kan inan kuduek. Ka hana geunteue, geunyoe lôn nyoe keunan, nyoe keunan kamera. Nyoe inan kamera na adak hi droe bacut ka itôp karena teungoh deuh. Nyoe meuseu ta-live keudroe deungon HP. Inoe deuh. Hai, oke, oke. Pak tu jih, nyang wajar-wajar mantong. Meunyoe na ureueng peugah, meuteue na ureueng peugah, neulép Teungku. Lép jih pakèk lagèe nyoe, atau pakèk takue, atau pakèk likot, atau pakèk sampéng. Bèk inoe tapeuduek apé, karena meunyoe inoe tapeuduek apé, meunyoe neulép ataupun neuseumbeuet, nyang deuh idong droe toh. Ha, jadi satu pesan Abu kepada geutanyoe bandum daripada hadis Nabi, yaitu, "Wa bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam." Nyoe mantong neumat na cara neubilak Allah. Lôn Abati, Abati Kuta Krueng, Abati Empat nyoe, Abi, lôn. Kami bukan orang berada dan kami bukan orang pandai. Lôn uroe nyoe hana carông cit neubilak Allah. Tapi ngon lôn jak beuet, insya Allah na jalan geubilak Allah. Maka jih jangan galau. Jangan gusar terhadap ilmu agama. Kita akan berada di posisi yang mulia meunyoe tatuntut agama nyan dengan ikhlas hati. Harus yakin. Yakin bak beuet, yakin bak beuramal. Teumayang duha-duha, tiep malam geubeuet Yasin. Geubeuet Yasin meudua goe trok, meusigoe trok, geuniet pahala keu mak, geuniet pahala keu abu, ngon ayah bèk kreueh-kreueh that, ngon mak bèk kreueh-kreueh that. Teugi balek lé mak bèk meudawa-dawa, balek laju. Peugah bak mak meuteue singoh-singoh, bèk sampai singoh-singoh itimoh u pineung hana balek-balek. Balek laju dayah. Pakat ngon lom. Na deungoe? Adék-adék mé keunoe ju lom. Adék pih nak sapat inoe ngon tanyoe. Adak tayue rhah bajèe, tayue rhah bajèe baji. Karena na adék tanyoe. Nyoe keunoe ya jok beuramé. Na deungoe? Nyoe lheueh uroe raya tamat sikula, gohlom tamat sikula payah catur laju yue mé keunoe beuramé. Beupunoh nyoe kujak lôn ukeue beujeuet awak kah peuratoe nyoe. Nyoe 2 thon teuk, 3 thon teuk, 4 thon teuk nyang peuratoe bak mimbar seluruh Aceh, alumni pane, alumni Anwarul Munawwarah akan menyampaikan tausiah agama dengan tema Mari, Mari dan Mari. Wah, jurun deungoe. Ha, ya kan, 3 thon teuk awak, ada awak droeneuh nyang duek keunoe. Meunyoe awak droen duek keunoe, iteupeue lé ngon bandum awak, meuseu awak droen duek keunoe, iteupeue lé ngon bandum droen ka carông bak peugah haba, ka jeuet bak neuduek keu ureueng, bangga hana orang tua anda? Bangga? Nah, bangga enggak mak anda? Bangga, itulah baru sedikit terbayarkan jasa mereka di atas susah payah mereka melahirkan kita ke dunia ini. Hék that mak teuh. Nyang leubeh-leubeh nyang peureté-peureté, nyang peureté-peureté, han sép umu teulahé, cukôp hék mak teuh. Talakée ié sabe-sabe, ima teukasoh, kasoh ciriek mata lakée ié cit. Keu lé mak, keu lé mak teuh, cukôp teuga ka jieb ié. Geudot adoe teuh, cukôp teuga ka jieb ié. Aneuk ka peuleueh-peuleueh. Oke, ya, aku. Ai, mana jibu? Mana, nyang keu lagèe nyan. Kalau dia juga teuga-teuga, dia hana terbayarkan. Mak tanyoe hana geuéh malam. Taék wewen tanyoe, taék ka klik lé, dari Lahayon peutrok u Yub, dari u Yub peuék lom Lahayon. Meunyan jan lé Lahayon peuék lom teukaso, kaso pih kaso Palimbang. Meunyan jan kaso-kaso gahayôn, ka rhom hayôn kaso-kaso meunyan jan. Peugah lé abu tanyoe. Peugah lé kak tanyoe. Aduh. Ai gahayôn geupeuék tanyoe, gahayôn kaso ikeu lé kak teuh mak, kon adék nyan hai kaso na hayôn. Nyan duek hék bak peularan. Oh, kon mangat ka, dudoe teuka rérek nyoe ka ganteng. Nyang meunyoe ubit nyang peureté ubit-ubit leubeh-leubeh, peureté ubit-ubit nyang peureté mata-mata teuga jieb ié mak nyang peureté pruh-pruh, woi ka pruh. Oh, hék ma teuh, habéh duroe ôk mama teuh. Ka geupike keu ayah tanyoe pih sigoe duroe ôk geuh. Ayah tanyoe pih meupeureumeun that. Ayah tanyoe bagaih woe jula, péng han tapeuet tan. Susu aneuk ukuran payah tabo teupeungon jih. Acaka jih. Ayah hana péng. Nah, lawét nyoe pane na péng ayah, ka lagèe kupeugah beureukan lah, lawét nyoe pane na péng ayah, ayah awak tanyoe dum kadang. Kon han geubloe susu tanyoe hana péng, nyang keujeuet tanyoe-tanyoe hi hana gét lagèe nyoe. Ayah tanyoe pane na péng gampông, peureté ayah awak droen keu saban geuh ayah lôn cit. Ayah awak droen di gampông, peureté Honda, geuh Honda, geuh Honda ka tinggai rungkha teuh kah. Lampu tan teupeu han, peue plueng gégé lén. Lampu tan. Nyoe na lampu bak ulée sagai nyoe. Oh, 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 oh. Loh. Pupok gogoe. Hana péng yah tanyoe. Han sakét ulée ma teuh. Sakét lah. Kiban han sakét, nyang sakét bak geujaga tanyoe. Tanyoe pih ramé rumoh teuh. Ladôm ramé di rumoh sabab na lapan teuh, sikureueng teuh. Han sakét ulée mak tajaga. Makanya untuk nak puléh ulée mak bacut jak beuet meutuah. Na deungoe? Jak beuet, beuyakin, baca Yasin keu mak meusigoe trok, baca Yasin keu yah meusigoe trok, mulang bak gurée sinoe beuyakin, beureukat neubi lé Allah malém neuh singoh teuh ngieng. Uroe nyoe, nyoe sa meucawa keunoe, meucawa keudeh, meucawa keunoe, meucawa keudeh. Manyak neuh mantong bèk le that, le that peue cawa. Teungoh tarek bibi kamoe baru cawa-cawa. Paham ke? Jadi, kaji neubi lé Allah, nyang keu nyang mantong lôn jak peugah keunoe bahwa dayah nyoe dayah beureukat, dayah Anwarul Munawwarah ka padub goe neujak Abu, dan droe nyan nyoe dayah droe Abu. Cuma neuduek sagai bati. Jadi pakai ngon beuramé keunoe guru pih saban lagée guru di Kuta Krueng cit, beuneuseumeubeuet beuyakin di sinoe jangan ada berkelompok-kelompok. Dak geudot lé abati bacut wajar, karena pakon abati pih geuéh pih kureueng geujaga droe sabe. Geuéh kureueng kadang-kadang bèk tapike tanyoe teuka jak éh taéh hana ilôn ureueng jak cit sabab. Nyang meutajak mubu hai tapajoh. Nyang ék tagai rukok sagai miet tapi. Ha, meunan. Dak dot-dot bacut geudot lé gurée-gurée nyoe neuteurimong. Nyang rarek geng ku Kadafi meuteuk geudot awak droeneuh neudot ju na upu. Pih payah dot. Kadang gurée pih ladôm meuseumeubeuet pih nyang geuseumeubeuet glah droe geutok lé geuseumeubeuet geucruwop keudroe geuh. Lé geuseumeubeuet beuna manfaat geujaga tadroe geuh lé. Broh-broh nyan bèk payah ayue. Ie kulah teuka peunoh neupeumaté. Ladôm kon guru tem ie kulah peunoh, hana mi peuleueh mingieng ka peunoh. Tanyoe udeb, jak ju keudeh. Ampak. Karena neuwoe gampông singoh meunurot kadar droe meungabdi keu gurée gampông di sinoe. Maka jih droe tanyoe lôn droe hana malém lom. Di kutika tanyoe hana malém, tapeubuet buet ureueng malém na itreun beureukat keu geutanyoe bacut. Embong beukureueng bacut. Ka hana carông-carông that tanyoe meuseu, ka hana carông gée bati tanyoe, hana carông gée bati muko tanyoe, tanyoe ubeuet teumatong. Kadang awai teuh abeuet tok maka jimeuritéb di dayah. Meunyoe keupikiran ka saban gée ureueng nyoe teumatong. Makanya payah beuyakin, meurunoe lom ileumèe nyan. Teutrok gampông beda teungoh jibak kon lagèe inoe kon. Inoe jih tapeurintah aju aneuk miet. Inoe peurintah meutunoe, "Hei, beuet batèe jih keudeh." Meunyoe ho kubeuet lom, beuet batat lom. Jeuet inoe. Nyoe gampông hase, bèk peugah bak ureueng gampông, bèk peugah bak ureueng gampông, "Hei, droeneuh ureueng gampông, ha? Hana beuet droeneuh. Nyoe jak lé." Ipeugah, "Nyoe jak droeneuh." Hase. Makanya gampông harus adab, tawoe gampông, ureueng gampông harus tahormat, ureueng gampông harus tatakzim, ureueng gampông harus taboh yum. Lôn meurasa kumeukawen teungku, kupeugah pih bak droeneuh. Dan beutôi kupeubuet. Ureueng gampông meurasa teuh ban kumeukawen lôn, lôn kucom jaroe mandum. Meunyoe droeneuh neumeukawen teungoh, hai neumeukawen gampông gob, neucom jaroe gob, hai treun ileumèe neuh keu gob, bèk yo neuh. Adak pih neuseujeuet bacut. Bèk neukira neuh tacom jih hai treun ileumèe keudeh han. Neucom jaroe gob, neuhormat gob bacut. Nyang leubeh-leubeh malém hormat. Nyang teuh-teuh woe gampông bèk meu'ah lat that, teungku-teungku gampông geuhormati. Nyang ata ka, nyang ka meuleukat di gampông bèk na balek ilèe. Treb-treb tabalek jih. Ladôm na saboh gampông, ladôm saboh gampông geubagi sikeureubeuet meuseu kulét-kulét laju geujok keu sidroe ureueng. Tawoe tanyoe dayah hancét jok kulét keu sidroe ureueng harôh bagi. Koh-koh teuk bibit nyoe sapo. Pasoe lam latif nyoe beuôk, lam latif nyoe beuôk, kana teungku banggoi pesantren huköm gét droe. Binoe kulét leumo. Pane tapajoh di mata jih, tapajoh. Di bira. Hai binoe. Ya kan? Bibinoe sapo kulét leumo tacang-cang lam keureutah. Asai bak huköm. Keu mawa minah hanjeuet keubuet, keu mawa yam hanjeuet keubuet, keu mawa ngoh hanjeuet keubuet. Bibinoe sapo. Rupani mangat kulét leumo beuna. Jadi droe-droe ni teungku gampông, nyoe teungku dayah, teuh meukawen teungoh neumeurunoe ilèe ileumèe gampông bak kamoe. Kami pemain. Apa ke? Teuh gampông ka keuneuk ka beda that ngon dayah. Beda ngon dayah ju beda ju. Ha, takzim kureueng, ha, harôh. Hormat keu gob payah. Neukalon Abati empat contoh akhlakul karimah. Memang hana geupeugah lé Abati bak tanyoe, tapi dengan bahasa Abati, Abati menghormati orang lain. Dub lôn mantong Abati geupeumiyueb ulée teuh com jaroe. Padahai peue gak peumiyueb bari lôn ka cuco geuh ka. Hai Abati, lôn ka cuco, lôn kubeuet bak aneuk murit nyan. Padahai keupeue gak peumiyueb ulée hari. Tapi itulah akhlak beliau. Tapi dak cocok jeuet teuka. Ka. Nyang peureulée keuneuk peugah peue? Hormati orang lain. Nyoe gurée-gurée hormati, nyang leubeh tuha hormati, gét teungku, gét teungku nyoe empat nyoe, teungku sahabat lôn nyoe. Hormati beliau. Nyang yub nyan beulaku nyan, ya, yub nyan beulaku nyan, yub nyan, lagée ureuëng julu-julu ju. Nyoe, bagian daripada akhlak kadang-kadang tanyoe kureueng. Nyang keujeuet tatawoe gampông kadang-kadang tanyoe beungéh ngon teungku nyoe, beungéh ngon teungku jéh. Hana paih teungku nyoe, hana paih teungku jéh. Igob ya beuh hana treb, tapi beureukat ileumé. Jeuet keu khatib kadang gob, jeuet keu teungku imum kadang gob. Tanyoe gadoh peugah-peugah hidayah, 10 thon lôn hidayah. Teutrok gampông teuh kiyoh sampoe rumoh gob teuju. Hai kon hana gob jeuet. Ka geuh nasib. Teubiet beungoh ka ipeusijuek teungoh ipeusijuek kiyoh sampoe rumoh tanyoe meubluh pih teulô basah. Hai tanyoe 10 thon hidayah, hai gob 3 thon sagai. Tapi gob gak ipeutimang. Jadi nyoe pih keu guru-guru bak peutimang nyoe, bak adab nyoe, bak toroyong nyoe, bak jiwa sosial nyoe, bak akhlak nyoe sangat penting. Makanya neuduek inoe neujaga gaya tadroe neujulée, bék bangkah na bati ka meureuh. Aneuk miet lagée droe neujulée, aneuk miet lagée aneuk miet droe neujulée, singoh geugantoe laén lé Tuhan nyang leubeh gét. Nyan meunan. Dah hana payah meucukot-cukot péng, ari hana peureulée péng nyan. Peureulée, peureulée cuma péng teutrok droe na keudroe jih. Nyan meunan jih. Péng nyan peureulée, makajih lôn teuh bak balée kutuléh di péng nyan lagée bulée geutiek. Jai that pih gabuek teuh hana meudua neuk pih gli teuh. Peureulée péng kon hana peureulée. Cuma nyan na keudroe singoh. Nyoe gurée-gurée sinoe kadang-kadang meukeurukok hana, kadang meukupiah hana. Keu Teungku Hadafi kadang-kadang teukeungkot hana, neupajoh keungkot awai ju lé. Ka? Nyoe jih, ka. Jadi awak droen harus yakin beuet na deungoe. Nyoe bék mina-mina beuet, nyoe idéh nyoe beuet ju lé, bék mina-mina, bék mina hom rasa singoh. Peugah na, lé inoe bak bati that-that peraturan minah merasa baik, kem juga yang merasa kutueng ke. Dan ke gua hafal wajah-wajah ke semua ni. Bék gajah merasa, bék gajah inoe ka beuet bak bati. Nah, kena? Malem baru kajak keudeh, baru kubibieng. Nyoe bék jajak lé. Kecuali ureuëng-ureuëng raya na woe nyang sagoe-sagoe merdu jeuet piôh balée. Nyoe bék jajak laén. Inoe ju beuet na deungoe. Ha, bék pakak-pakak ngon peugah hai lé tabeuet bak dayah Bati, tabeuet keudeh bak dayah Walid Muhammad dan merasa han kutueng keu ilong. Nyang malam nyoe ju kupeugah. Nyoe kuteupeue keu inoe keu beuet keu jak keudeh bak lôn keu pinah dayah, kuhue keu bumugru-gru. Trok keunoe, kujok droe keu bak Teungku Kadafi inoe, kujok seudeukah lam bacut. Apa inoe keu beuet. Ha, jadi aneuk-aneuk lôn, adoe-adoe lôn, pat-pat nyang meurumpok, inilah saya. Saya abang kalian. Tapi bukan abang kandung, paham ke? Abang awak droe ke rumoh. Tapi lôn, duen droeneuh nyang jak beuet di Darul Munawarah Kota Krueng. Pat-pat nyang meurumpok lôn, neutegur lôn. Na deungoe? Kadang-kadang meurumpok lôn bak jalan, "Hei, Walid." Wah, ga. Lheueh hana peue lôn enjoy ureuëng saban ngon bati cit. Lôn kadang-kadang hana kupakèk kupiah mirah nyoe. Hana that kadri lewat droe keuh. Karena kupiah mirah nyoe sigoe-goe teuka kupakèk. Teuntèe acara Muharram lagèe nyoe. 17 Agustus. Ha kan? Hari Imlek. Pakèk kupiah. Nyoe uroe-uroe biasa jareueng pakèk kupiah lôn. Jareueng pakèk kupiah mirah nyoe. Beuo ku takot le that jak jok peue lé ureueng di beuo teuh. Ai tadi ji indu. Ya kan? Pat-pat nyang meurumpok lôn kadang-kadang droe na gampông-gampông di Meureudu, pat-pat lé gampông lôn ka tegur lôn. Nyang tuha-tuha gurèe-gurèe pih tegur lôn, neubi kupi keu lôn biarpun lôn bayeue. Jadi kiranya nyoe mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan. Selebihnya ilmu yang berada di sini hanyalah ilmu yang kalian perlu tuntutlah di sini. Itu pesan saya. Nah, jadi ileumèe peue nyang peureulèe meununtut di sinoe bak Bati. Peue nyang peureulèe nampak bak Abi Muhsin, Pak. Ureueng malem nyang Kuta Krueng, meulintèe Bati. Bak Teungku Kadafi dan Gurèe Masriadi. Mohon doa keu Gurèe Masriadi nyang geuneuk peugöt pesantren di Pak Gurèe. Di Prada. Mohon doa kalian semoga cepat berhasil. Nyang gurée-gurée laén pih, insya Allah akan geupeugét pesantren nyang guru sinoe atau alumni sinoe. Semoga Allah lapangkan hajat beliau semua. Nyang gohlom-gohlom kawin, nyang ka tuha-tuha bacut, teuntée neuéh malam neumeudoa bak Tuhan. Beudeuh rah barô nyang geujok rah barô. Ya kan? Doa bak Tuhan, beudeuh rah barô, beudeuh leumbôi péng. Nah, kan? Ka hana deuh leumbôi péng, beuna tuan nyang gét akai. Nyang lheueh geujok aneuk, jiceulamé geutamah lom. Doa bak Allah beukait. Doa bak Bapak Abu. Tapi teuka trok watée meukawen. Bék meukawen nyoe muda-muda that bék lé. Karena tantangan dan rintangan gampông cukup berat. Karena tanyoe meunyoe muda tameukawen hana sép syarat lom. Bah meukawen tuha-tuha bacut. Bah na awa-awa 19, 30. Hana peue-peue jih. Han tuha that-that. Ramé cit gurée-gurée nyang meukawen di ateueh 30. Bék awa-awa 16 ka kawen. Awa-awa 15 ka kawen. Malée neutang ngon kamoe. Ha ka? Bék awai-awai that meukeuluwarga. Nyoe nyoe cit hana bék kameucukot lam kawen, nanti kupeuduek baigoe. Jadi beuyakin, beuyakin di sinoe, neubeuet di sinoe peue nyang peureulée neubelajar bak dayah Abati, dayah beureukat Nabi Allah, dayah Abu cit nyoe. Sehingga seumeujid pun akan neuboh nan seumeujid Abu Usman Ali, Abu Kuta Krueng. Jadi, alhamdulillah, tameudoa bak Allah beu. Tahu baca doa Abati? Abati? Hai. Ka diam. Kiranya pat nyang tidak berkenan lôn tuan lakée meu'ah bri that bak teungku-teungku bandum. Kiranya Allah ridhai geutanyoe bandum pertemuan pada malam yang berbahagia nyoe. Allah gasihi geutanyoe dunia dan akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk doa dipersilakan ke